Beni görmek istedin belli ki beyim. Her gün babanız için ot toplamaya çıktığınızı bilirim. Lakin ben Oturalım. Olanlara şahit oldum bugün. dayımla yengemin yüzüne bakamaz oldum. Selcan dertli bir kadındır beyim. Belli ki sen de merhametli bir yiğitsin. Bunca yıl döşeğini paylaştığın karını bir kenara atmayacak kadar temiz bir kalbin vardır. Evlatlarınız bir bir ölmüş. Allah sana ve ona sabır versin. Onu bu hale getiren bu acılar olmuş belli ki beyim. Bir değil, iki değil, 5 evlat doğmadan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Ama sen Gündoğdu beyim, kayının umudusundur. Bilirim yükün çoktur. Böyle kederli, böyle yalnız olmak sana yaraşmaz beyim. Sözlerin de gözlerin kadar güzel. Neyse müsaadenle benim toya gitmem lazım. Ertuğrul meselesini mi konuşacaksınız? Evet. Ertuğrul'un masum olduğuna hala inanır mısın? Ahire kadar. Şunu bilmeni isterim Gündoğdu beyim. Kardeşinin masum olduğuna ben de inanırım. Eyvallah. Eyvallah. Ben de en az senin kadar Ertuğrul Bey'imin masum olduğunu bilirim Hayme Hatun. Lakin mesele bu değil. Ertuğrul'un masum olduğunu ispat etmek zorundayız. Oğlumu en az Süleyman Şah kadar sevdiğini bilirim. Ertuğrul'un elinden baş alpliğini aldığımızda hiç memnun olmadığını gördüm. Sırf ikilik çıkmasın diye elin titreyerek olur dedim. Eyvallah. Gayrı bu toyda oğlumun yanında olmak isterim. Gıyabında söylenenlere biz karşı koyarken bizim yanımızda olmak isteriz. İki oba dayansa bir iftiranın yanında olamam. Bu ne bana, ne töremize, ne dinimize yakışmaz. Sen müsterih olasın Hayme Hatun. Lakin desti çok dolu. Eğer bir damla daha düşerse Allah sonumuza hayretsin.